kwa buku enyomba yemo na bo wakana 3000 kero motienye nyomba yabe yago forever okone wakana ngora 2000 3000 bakebe ekegera mare makeire aseyo tokole ma omogusi mare maita erire tigago pinge bintu byozi especially housing emyaka 20 yegocha asita yabana bawo chikonyora nyomba angari tokosukuma chinyomba cheto chiaga chikusiga ati ninke ntoyibona ine ono kitutu masaba manga e project nere taite kwa chugalia ere under procurement bata ko beka chinyomba 2000 abasae bataite ko apply kwa chi contractor apply alia West Mugirango bogichora asnara gali yange next na industrial park Silonga eto taite kwa chinyomba 2000 moko ina state house most who made part of this project tita kwe under procurement oikoyo abakupiga serikali baagaze chinyomba over 1 million bakupiga bagenda kwa gati kero momento future na kiere okupiga kwa bono ko bangaina morwanerera egera babo dibions mogusi opige bitata might aya nyama ya timaiti nongo nyama ya ward west nero ebekire designed and ready for advert 160 units North Mugirango mageri gali kose mageri kalebo omwagamo bwate chinyom etakire kwa chinyomba 800 babunge basugume aya borabu aiga setore kijauli babekire design and ready for adverts kijauli chinyomba pata itikwa gacha 160 gochigoro chikoroba finally nande kitu masaba keroka azakoro ku keroka muamangira batakire ko higo mawode batakire ko beka chinyomba 500 ababunge batakire ko suma for advertisement kogo seki na one time yago etikoge ngusije igasnali titakele otoka kogo aya ti hostel ti abana West Mugirango asnala ko kunyamira KMTC ebadale kwa gacha 1020 inyobera beka chinyomba 1020 ya beire under procurement na roche Steve akobeka aya kitutu masaba baabta itokobeka tokoroka student village and associated infrastructure alia sakuru ku Mongoni osemongo Mongoni 670 aba asamana bana bere 670 ekebugie tai polytechnic North Mugirango ekwa gachu chinyomba chiko isadira 1921 alie kebugie tai naenda bana bantu ntaita bataiba North Mugirango ebinto bia bekiru nane ochi North Mugirango kara itengora inua babande North Mugirango yobwate binte binga serikali ono tinyombe chinde mo ngainwa ebinto North Mugirango ebinto no na bono chichiro chikwaga chi North Mugirango ekerenyo echiro kwa under procurement aya North Mugirango ekebugie tai echire bwata 300 capacity aya North Mugirango karota nyambabo osenyambambo osenaki etakere kwa gache chire bwata abantu 300 North Mugirango isinta echire bwata 300 abantu North Mugirango bonyunyu 300 abantu North Mugirango yoka ase chise amochile West Mugirango ni konge yoka alafu na nyamaiya ikonge lodi maono ikonge na lodi ono iko West Mugirango nyamaiya yoka na miruka kitutu masaba nkeroke chile kwa gacho ono ntegerera orabute iyo no ene yemo botabu neye kobekwe FNC yoka aerete nyansiongo tigarete ego chikobea abantu 1000 lakini takirikobekwe FNC na ende takiri kobekwa roadworks bus gali station aya market nyamira town North Mugirango ena arode 1500 miruka nero ono igwa ntegerere North Mugirango tugorene na David Steve erwanerere omobungo North Mugirango na beke bite binge bikarai kakoso atara chaka kokupinga yobono mbiro tolentole kago chagocha na wabire etoko molendere kyano yo ito Steve wono rwanere binto bya ito osema na wamito arali Ramu mugane kende
no ni ga se tore mobungo ino na nge ga mo basokora mokana mo mo tigina no ari rero ni chuma. Rero ni chuma. Ose ngai matali. Ekiagara ora kero monta ku erwanerera. Njomo ntokwegeri bana kurwanerera bintu bono iga Steve Mogaka. Ekiagara nere ndoche bintu byara tigere ma gata ko moreta amwe. Toigwana ine. Rose Mogirango omweshimiwa oilo na atemete gosukume bitei bono bigotangaza bono iga. Toigwana ine. Ege ntonta mai tukosenge sukumire nechi para. Oyo bonta kero gosukuma. Ora bu mutagete. Bantu babura mungaimore. Ndi mutagete twagacha. Chichiro. Ari asna kinerete ari mange skimu kare garasa. Ari asna kinerete mange skimu. Estadio muri asoko ya lachire. Esoko na beru na yarenge. Irina lachire bari bu ari to mwali mwali na beru na yarenge. Igoja na kobakene. Aya, ari keneni kikero. Ndagade university na nyagitari enene. Hey university. Ai gaborabu. Moda ite ndebyoze. Mo ko bireta. Aya mubwate mubunge lake. Mubwate mubunge. Ade nonyamba ngokora ku rugango tabarige tuwacha kuli koyana na chibesa na kogenda. Ono no izera bere. Ngoyanda tole twice mwesa bere binte State House. Kogenda mwesa bere. Mwesa bere. Tiganda nimanye tekobeka tora mangana yo ande ota tekobeka reaction. Karatira richume. Okay. Aye Yamira. Ndobugate chibesa chiata chi project chikubugatiga. Kitutu masaba. In fact aye karatike sibono. Sibi kubugata likondolia ne. Okay, a point nena kwa bateli. Abagaka babakoro. Emyaka ya maega amali mutaringe gusisa. Taringa manene sana. Ngaboli limo sokoro. Ngaikwa henge kero babo kinyata bakairira malemonsi. Agantebya liga baroche nagokuyo buri mo banene ngayuje kuira torefa ngakyoje konya kolima. Abasukura ntebeti bago. Amatukaya amali munale munaringe emyaka ya maega. Igo emyaka 20 yegocha. Aiga usi no twaro bolemo. Nje sokoro bolema na butore tugali nkabugirango ebule kuota bono. Nyasaya onse ni na abana maite mbata abana abange. Bali manje sorry. Abana mbata abange. Bali manje te bali batano. Nasa oba ekere batano. Asa oba batano abaisi mbate mbane. Of course, bali ndama idin bane nko igunko sena kinko maito. Oh no, aba kuzimba ito bali ko barabana. Ekiagara abana na abange. Bose bana bami to bagi. Nje na ate bali nkola teki manyete. Nje no musi. Oh no. Akira natari kwa chakua ne. Nasa na nsizineti. Matoka ni bwata ko rubi de chiguru chiro nka kyota ide nkole. Oh ngane. Oh no abana batano. Aka kuota ga atika ile. Kalina agachira na gakuota. Abana bane